Angolo mabhela sixoxo sinuka insundwana sesingenile sesingaphakathi ke namhlanje is Wednesday namhlanje the 24th of March 2021. Ulosithathu kaloku lusuku lokunyanga apho siphatha khona amagqabi, siphatha amaqolo, siphatha ingcambu, siphatha imihlaba, siphatha amafutha, zintsiba kaloku xa siphethe lo machiza. Namhlanje siphethe umnungu mabele, umlungu mabele. Namhlanje siphethe ismall nobhuti. Phambi koba singene ke entweni namhlanje sifuna nje ukwenza into ezimbini. Sikhumbuze kuqala wena mntu othi ufuna ukungena kwisikolo sakwaVusilanga, iVusilanga Academy of Traditional Medicine. Siyavala in 6 days time. Uzawuthi xa uphinda usiya emva kolusuku lwesithandathu uzawufika ifomu ingasacofeki. Sithi ke wena mntu sowubhalisile, we keep repeating ke lena into ethi asibuyeli the more people submit forms manje responda, asinayo lo capacity. Sizawubuyela emva koba kuvaliwe. Number 1. Number 2, sithi subscribe ke wena mntu ofikayo kweli khaya ukwenzela ubungashiyeki izininzi izinto esizixovayo. Siyadidiyela kweli khaya, sizikhuphe zibande ezinye zishushu. Sikhuphe ibande efana bayiphume ibanda xa kushushu kamandi kanti efana bayiphume ikofu. Sikhuphe ishushu. Namhlanje sithi masingeneni ke entweni umlungu mabele. Sibhalile ke phayanela gama njeba kwakuceliwe the botanical name Xanthoxylum capense. Iyanceda ke lento ezi botanical names because the English names of plants, for instance, uzava kuthethwa nge-fever tree. Zininzi into ekuthiwa zi-fever tree, enye yi-fever wood tree, enye yi-fever tree, enye yi-fever wood. Ungazi ke ngoba mawuseyiphi kwasibonda kodwa kungathiwa fever. If you remember when we spoke about sasithetha ngantoni, sasithetha ngenzinziniba. Yes, sasithetha ngayo inzinziniba. Ndizama ucinga eligama lixhaphakile umsuzwane. Sathi na ukuthiwa yi-fever ntontoni. Sagqitha kwinzinziniba sathetha ngomkhanya kude, nawo wayi-fever ntontoni. Yabona ezi fever ke zizohambe zihambe zikuxake. Loo nto funeka ujonge the botanical name Xanthoxylum capense. Hamba ke uyoyiguglisha ujonge lo mnungu mabele, and xa uyiguglisha write the botanical name Xanthoxylum capense ecala kwelo gama uthi ethnobotany. Uzama ujonga ukuthi abantu abaphandileyo bathi yenza ntoni le plant. Uzawubhaqa into eninzi ke mntana omhle. Baza kuthatha bakuse koma Egypt, bakuse koma Zimbabwe, ubonakalisa nje ukuba ezi plants zethu sithi akukenziwa phando ngazo, sithi aba bangekafundi, because kaloku thina sifunda only apha ko Facebook. Ngena ke kuye u-PDF, ingaske xa uyenza loo nto uthi Xanthoxylum capense ethnobotany uthi comma PDF, so that ikuse kwezi journals, kwiinto ezibhalwe ngabantu, because xa uyeka nje esithubeni iza kusa kuFacebook ungabhaqi into eninzi. Masingene ke kuyo ke lento ekuthiwa ngumlungu mabele. Masiqale silungise ukuthi ngesixhosa bazawuthi ngumlungu mabele, ngesizulu ngumnungu mabele. Baxabaneka abantu bakaFacebook, hayi ngomlungu mabele, ngumlungu mabele. Abantu don't accept into ethi ezi zityalo sizibiza ngozibiza, because yena phanga kokwabo ibizwa ngento ethile. That should be law. Mangabikho mntu ungomnye unelinye igama. KaSesotho bareking munukwane. Batsho abantu kulaa kona bakuyo ngeXitsonga khunugumuru ayipheza bhele khunugu hey mandisiye ke isiTsonga kodwa bosiphandela ke SA3 number 253 ukubana awukwazi uphanda ngenye indlela. Mhlawumbe wena awunazo nto zibhalayo kanye umamele nje awukwazi ulibonela igama lebotany ithi SA3 number 253. Xa uya kuGoogle uza kuthatha akusengqo, uzawubona bazawuphazamisa nomsintsi, because kaloku nawo istem esi siyahlaba. Uba uyawujonga ushape especially xa seingumthi osemkhulu, uba ngathi ngamabele la idibe ngathi nengono, ubone ke ngoku lo mlungu mabele. Kanti ngesizulu bathi ingathi ngamabele omnungu. Andiwazi ke umnungu, I was reading kwi-master's thesis yomntu uthi shape njengomnungu, but thina sithi shape njengamabele omlungu. Amabele omlungu ndiyabona uba yeyona nto siyibona kakhulu kunamabele omnungu.
Bayabuza ke Bhele abantu bathi lento ngokoluphando kuthiwa yenzani. Xa sithetha ngophando ke yilento sithi nawe ambozigooglishela where you read journal sometimes eyenzwe eIndia, eyenzwe eChina, Mexico, ukubonisa ukuba lento iphandwe kude kunale ndawo sikuyo ngelinye ixesha. Siyangena ke ngoku ku-medical, ngu-ethnobotany ke lo sithetha ngaye. Bazawuthetha ngento kuthiwa zii-phytochemicals ezifumaneka kwezi zinto okanye ii-biological compounds ezenza lento inyange. Bathi xa ungumntu onalento ekuthiwa yi-flacculent colic, phayana ke kwisikolo samayeza, when we talk about istomach sisohlula into 4 quadrants. Sithetha ngo-upper right, lower right, upper left, lower left. Kodwa sithethe nge-central apha kule nto kuthiwa yi-mid sternum apha ku-V, apho uzawuva khona ezi-gastric reflux, uvuka ukuthi ngathi nesitshisa, uthi xa uyikhomba yilaa ndawo ke sithi yi-center ka apha ke leyo. Sizawuthi xa sithetha ngazo ezi-stomach problems sithi xa sikule ndawo, if you feel i-pain okanye into ethile kule ndawo yinto ethile. So xa unale colic, sithethile ke i-colic, i-flacculent ke ngoku kuthiwa uyakwazi ukuyirelieve ngomnungumabele. If you've got stomach ache, nono bendisiyincokola ke esikolweni ubana if une-stomach ache sindawoni, because esinye would be related to kidneys, esinye it could be something else, esinye ingxaki yomntu ongumama zii-tubes. So sithi sijonge esi stomach ache uba sikweyiphi ikona, ne-treatment yazo ngokwekona ayizufana uqunjelwe okanye uqunjelwanga, uyahambisa okanye that will tell us ukuthi ugula yintoni. Iyanceda ke u-general stomach ache, umlungumabele, mnungumabele. Njengoba besithi yi-fever tree nje, iyayinceda into engu-respiratory. Yabona sifake into esibini, sifake i-gastro which is i-stomach, ngoku sifake u-respiratory, sithetha nge-fever. Uyayibona ke ngoku ifuna uba bu-all-rounder. Igqithe bathi eZimbabwe, including apha kuthi ke apho kukho khona iinyoka, iyayincedisa ke laa nto ingu-snake bite. Bazayisebenzisa ke kwi-snake bite, they will crush the bark, sometimes the root, bayifake kule ndawo ubulunywe kuyo yinyoka, ngelinye ixesha usele ukwenzela uba laa poison iphume. Zikhona ke nezinye izinto ezenza i-snake bugs esincokole ngazo ezinjengezicimamlilo. Baphinde kwale nto bathi inceda i-toothache, whether uthatha a small plant okanye uthatha nje yona i-root or the stem, the bark, uyigrate uyifake kwelaa nxeba okanye uyenze ibe yinto yosela. Abanye ke bathi thina sihamba amahlathi siyazingela, sibinazo ezi toothpaste, bathi iyancedisa ke nayo as a mouthwash. Ndithetha mna ngabantu abaphandileyo, asikafiki koomayezeni. Baphinde abantu abaphandileyo ndifuna ukuyifunda ke verbatim from apho ndiyithathe khona. Kuthiwa it is an old remedy for epilepsy. Batsho njalo xa besithi ke abantu abaphandileyo is an old remedy, you'll never know whether ikhona na kwezi pilisi ze-epilepsy okanye bathi it's been used zii-traditional communities for epilepsy. Kodwa nabantu bamayeza bayayingqina into yokubana isifo soxhuzula siyancedwa ngumnungumabele okanye umlungumabele. Bathi ke incede nezinto ezinjenge-wound healing. Wena mntu uneso silonda or you've got sores, uzayiva ke xa sesisiya kubantu bamayeza ukuthi nabo bayayisebenzisa for izilonda. Badlule bathi the root infusion, sometimes ndifuna uyifunda le nto verbatim ukwenzela uba ingabi yintloko kaBhele le ithethayo. Bathi a root infusion is taken to treat infertility and male impotence. Kubhekiswa kuBhele ke, kuthiwa Bhele xa ububhele obu buhambe budinwe, funa iingcambu zomnungumabele, ubilise ezaa ngcambu, usele Bhele, ujonge ukuba alizutakana intshontsho. Xa Bhele ufuna intshontsho elineendlebe ezinkulu namehlo abomvu, mhlawumbi wena ufuna elo ntshontsho likumila kunjalo, kuzawuthiwa heyi kodwa uyafana notatakhe, intloko engaka. Bathi kwayona ke le nto sithetha ngayo, the leaf
siyegqabini ke ngoku kuthiwa igqabi liyayinceda isifilisi. Yayibona ke isifilisi ezanto ezidibane hambe ibe yigonorrhea komnye umuntu ibe yenye into, kodwa sithetha nge-sexually transmitted infection apha. Sasithe mos ngokuya sasithetha nge-sexually transmitted infections sathi if you go to your local clinic, le treatment baza kunika yona uyawubona umehluko in 3 days. Wathi ke ubhele kuba wena uhlala kude neklinikhi uthatha 20 years, xa usiye eklinikhi uhlala emva kwentaba kufuneka uqala ulinde iboat ezawusuka phesha kwenciba ize idizofika nasemva kwale ntaba yakho. Sathi khawuthathe nawo umnungu mabele utreate your STI xa ucaca uba iklinikhi lena ayifikeleleki. Kodwa ke i-STIs esi siyayigxininisa into uba mazitreatwe, because ukuba awuyitreati le STI yeyi ikuvulela ikroba for enye into eza kuxaka. Baphinde ke bathi lento inceda kwi-internal parasites. Yayibona ke iintshulube nezinye ii-parasites, but ikakhulu ke izaba ziindidi ngeendidi zee-worms zincedwa yiyo lento. Yiva umntana omlungu uthi, siyaphinde siyakota, root powder is eaten to treat blood poisoning and skin impurities. Uyasiva esi silungu. Thatha ke wena le root, ziyanqaba ke ezi roots ngaphandle udibana nomuntu othi yena ukufutshane apho kukombiwa khona. Ungasikhangela kapha ekhaya wena mntu othi hey Bhele mna ndifumana, because xa uyothenga umnungu mabele masiyithetheni lento. If you go to a herbal shop near you, bakuthengisela izsticks ezichopiwe, ibona uba zibethwe ngobhushi, zabethwa ezo sticks uzinikwe. Kanti ngoku kuthiwa fumana the root powder. Dibana nabantu abombayo, fonela abantu abafana notata uBhele uthi ndicela iingcambu zomnungu mabele, I need blood purifier, hayi ndifuna utreata my skin impurities. Sithi xa sithetha, listen to abantu bophando bathi yenza ntoni. Xa sithetha nge-skin impurities, wena uzawuva xa sesisihla siya kumayezeni, wena uneproblem yomgqwaliso. Apha ekhaya abantu abasesikolweni ke kwavuselanga will tell you, sithi if you treat i-skin impurity emntwini, sometimes umuntu ufika kuwe wena umuntu wamayeza, xa efikayo sezidiagnosile uthi yena unesichitho. Wena you look at it, because kwivusilanga Academy of Traditional Medicine you also studied the skin, because we discuss the skin, i-conditions ze-skin ezi-common. Sitsho sithi le is a medical skin condition, hayi ke le ngumgqwaliso. Sithi ke xa umuntu efika kwaBhele, uBhele athi hayi lena ayingomgqwaliso, uyaqumba umuntu kuba ufuna uba kuthiwe ngumgqwaliso. Sithi ke thina abantu bamayeza we also use le nto kuthiwa yi-placebo effect. Khawumnike into ka-medical ye-skin and then umnike nebhotile osela, because umntu xa iphuma emayezeni, andithi kuthiwa xa uye kugqirha ufuna injection bakutofe i-normal saline iphume uxolile, the same normal saline uthi heyi eli nyawo lam beliqhwalela libuhlungu lingcono, nditsho ndakwazi ulala, utofe ngamanzi anetyiwa. Asizuyithini ke? Abantu bafuna izinto ezinkulu kunoba umnike nje icream uthi makahambe. Uzawuthi uBhele akakwazi unyanga akaphinda abuye. Treat the skin condition, umnike umntu ne-blood purifier ukwenzela uba iseyomncedisa ke xa ephumile. Baphinde ke abantu abakhumshayo bathi nayo ndifuna ukuyikota ukwenzela uba icace uba ayokaBhele yasesilungwini. Smoke of the burnt plant is inhaled to treat dizziness. Xa uva ingathi noko Bhele apha ndiyithathele ntoni le ndawo, bantu abahle, kukhona ngelinye ixesha sifumanisa uba siphila nomntu ongasekho mntu. Ayingomntu lo siphila ngayo, ngumntu nje kuba kuzawuthiwa kodwa ayisengomntu ncam. Uthwetyulwe kodwa kakathathwa, usahleli phakathi kwethu, uyarhogoliswa ke lo mntu. Sometimes kufuneka athimle kuzovuleka imithambo kubonakala uba lo mntu usaphila. Is very old loo nto leyo, is very old. Bayawuthatha kumnungu mabele bakuqhumisele, bafuna uthimle. Again, umuntu epileptic likhona elinye ixhego elalilapha eMdantsane. Abantu baseMdantsane kwa13 bazawumazi lo tata apha ezantsi kwe-post office. Njeba i-post office uhlikile wena estopini wayigqitha le direction ingasekliniki, uzigqitha ivenkile on your right, and then behind laa ndawo ine-shops kukho utata owayenyanga i-epilepsy.
very unassuming old man ongekho umthathe serious. Uzawuthi before akutreat uza kurhogolisa. Umoshe ungathimle athi ayihamba mntana manzi ukwazi mina ukukunyanga, kodwa once uthimle uzawuthi noko lento yakho ndizawukwazi ukuyinyanga. So is the same concept yokujonga umuntu uba ukhona na okanye akekho. Lento ke iyatshiswa the plant. Iplanti ke kuba ke wena uneza sticks zichopiweyo mhlawumbi chisa zona is all you have. Kanti if uyakwazi uba neplant, chisa the plant, the leaves and all, because kaloku ineza oils. Ukuba uyayifunda lento njengoba sithi hamba wena uyofunda, baza kuxelela ukuba is part of the citrus family. Citrus ke iline lemon, orange, nutches. There's 160 of them, we are told. Henye yazo ineza oils ke ezithi xa zifika. That's why it's called a fever tree, by the way, because zonke ezanto zikula citrus family ziyayitreata i-flu. That's why i-orange ziba ripe kanye apha ebusika, because inature ifuna sifumane la vitamin C singayikude kuba kaloku sasihlala emyezweni kwezi ndawo hlala kuzo. Kukho imithi yazo ezi-orange ngathi zawuba ndebhele lento ka-medical masijonge iphebalulekileyo. Kumuntu oneegusha neenkomo, especially iinkomo zona zihambe zibe nenyongo, kuthiwa khawukusebenzise iingcambu, kuthiwa greater iingcambu ezi zomnungumabele useza inkomo yakho, ungade inkomo ife ukhona unawo umnungumabele. Masigqithe because indele ka-medical abantu abayihoyanga ncam bafuna umayezeni. Singene ke kwezi kamayezeni sizawubaleka apha njengomgqako etyhilifa ukwenzela uba singade sidlule ku-20 minutes. Eyokuqala ke kwezomayezeni yonke lento sithethe apha ngasentla, xa bekuthiwe yenza izilonda iyazenza nalapha kuthi. Ukuba kuthiwe iyinto enceda i-stomach problems siyafike siyifake. Ukuba kuthiwe yinto enceda i-toothaches siyayifaka. Ukuba kuthiwe yi-mouth ulcer siyagibisela, man itreata i-mouth sores siyafaka. Yonke laa nto ibalwe ngasemva. I-male infertility, utata ubhele ingathi akasekho fertile siyafaka. Ukuba ubhele lona makungathethwa nge-infertility apha kuye. Ukuba ubhele ntshontsho alitaki siyafaka. Makutaka amawele ukuba yenzeka. By the way, lo mthi enye into xa ufunda ngawo baza kuxelela ukuthi the male and the female njeba kuzawuphuma eza flower, i-pollination male and female ayenzeki in one tree. I-male izawuba in this tree, i-female ibe in another tree. So kuyafuneka the bees and the butterflies zithatha i-pollen this direction zise phayana ukwenzela uba kubekho i-pollination. Uzayibona ke kuba kutheni abafana abathanda iintombi neentombi ezithanda abafana bezawuthanda umnungumabele, because kaloku kuhlanganiswa le mithi kusuka le nto ingapha izomithiza ngapha. Uthini ibhele? Masigqithe sithi ke ezanto zezilonda siyazenza ngawo lo mthi njengoba besesichazile. Sathi bakhona abatreata ii-cancer ezithile, oma-prostate basebenzise wona lo mthi. Njengoba sesithethe ngamaqhakuva sathi wenza nalana esichitho nguwo lo mthi. Besesiyichazile ke ukuba lo mthi uyahlaba, sathi ufana nomsintsi, bayawuthatha bawusebenzise kwimpinda. Thunyelwa into uhambe ke wena mntu oleqa ubhele akuthumele ngento enomnungumabele uzibone uxakene nobomi. Ezampinda zakhe zihamba zifike zibe nameva sisebenzisa wona umnungumabele. Ungumthi omhle ke ohlanganisayo. Ungothuki xa ubona ufakwa kwizinto zemali, kumabhanti emali, kwiintlanga zemali, kwizibunge zebhizinesi, kwinto umuntu ochelela uba ibhizinesi yakhe ingena abantu ibone, omnye ifake kwizigubhu zakokwa sukothuka, omnye uyifaka kumagobongo. Ndikhe ndafunda somewhere abantu abayifaka kumagobongo amandiki, kuthiwa ngamagobongo amandiki. Wingathi itsho laa nto bayifaka kuwo lo magobongo. Ibonisa uba lo mthi is an all-rounder, awenzi into inye. Sithethile ngezibambelelo sathi utata ubhele umbamba amqinise uManantsika afuna uba ngemki apha ekhaya, kanti naye uManantsika uyambamba ubhele. Bayenza ke le nto bezizibambelelo. Siyitshilo mos uba le nto iphinde isetyenziswe ngabafana abafaka oRosalina,
bafaka oodumba utata uyenza ukuba athandwe zintombi. Ndiyabona uba ezi ntombi ngoku azisafani nezi uvele ufike apha kuye ucela inamba. Loo nto ithetha uba noko into yakho ihambe kakuhle xa ucele inamba. Ngoku ufuneka ukhwaze ebhekileni, ungalali, ubasa umlilo, ufake umnungumabele, umkhwaze usisi ukuthi makakuve. Ngokwaleleyo kunzima. uBhele uthi yena hayi vele ufike nje ucela inamba. Ukuba inamba uyinikiwe iphelele mani le nto besithetha ngayo. Kanye ukrwele umgca uthi umosha ugqitha nje kulo mgca, le nto yethu ingathi ihlangene. Masiyeke mani Bhele inde lento because izohamba ijikeleze izinto zifanayo. If there's any take home, ithi lento umnungumabele uyangena kwinto zokulwa, into zohlanganisa, uyangena kwizinto zobuthando, into zenhlahla, uyazikhupha izichitho umnungumabele, uyanyanga, uyawusetyenziswa ngabantu abayolahla izilwane, abantu abayokufihla ehlathini. Uyazenza ezi zinto lo mnungumabele. Uba uyakwazi ukumhlanganise, uyahlangana, enza izinto ezinkulu. Sithi masipheze ke Bhele ngoku sidlule nakula 20 minutes target. Siyekile ke yalala siyodibana Saturday Camagu.